Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Zaimil Ruslan. Biasalah saya cakap pemadam kesakitan anda. Okey, pada malam ni saya dapati ramai yang dah orang yang lama lah dekat MSB. Kita pun dah tahu kalau lebih lebih pada 3 bulan tu lama lah kan. Saya rasa lebih kan. Semua orang lebih pada 3 bulan. So pada malam ni sepatutnya saya boleh nak ceritakan berkenaan dengan langkah-langkah macam mana nak dapatkan RM349,000 dalam masa 3 bulan. Cuma kita yang cakap revision balik lah. Kita ingatkan balik langkah pertama biasalah kita keluarkan modal RM4,500. Langkah kedua dapatkan orang macam kita juga yang keluar modal RM4,500 dan dia nak RM439,000. Dan langkah yang ketiga adalah bawa dia orang datang kelas kan. So ni adalah kali yang ketiga saya dah buat Zoom meeting ni. Sebenarnya kita nak ajak orang, macam mana kita nak ajak orang datang dekat Zoom meeting ni kan, macam mana. So macam saya kata, macam Pak Rudi bagi tahu saya, apa yang kita fikir yang tu yang kita dapat lah kan. Apa yang kita nak, kita kita mahukan yang tu kita akan dapat. So saya pun boleh minta bantuan Master Rudi kot. Kita boleh brainwash sikit kejap lagi ke dalam 5 ke 10 minit sikit nak bagi kata-kata semangat kepada kawan-kawan kita yang dekat MSB ni ataupun yang datang pada malam ni. Boleh? Boleh ke Master Rudi? Kalau diberi kesempatan lah. Okey, boleh. Boleh, okey. Terima kasih Master Rudi. Okey, Master Rudi ni adalah master kita dekat dalam satu grup yang Mak createkan untuk kita belajar macam mana kita nak betulkan kata-kata kita, pemikiran kita. Kita belajar NLP lah, lebih kurang NLP lah, Neuron Linguistic Programming. Lepas tu kata-kata LOA, luar, iaitu Law of Attraction. Dan banyak lagi kita akan belajar dengan Master Rudi lah. So terima kasih juga Master Rudi hadir pada malam ni. Dan apa yang saya nak kongsikan pada malam ni adalah sedikit tips macam mana kita nak dapatkan new members yang macam kita yang ingin dapatkan income. So daripada segi technically-nya saya menggunakan ataupun kita sepatutnya kita dah tahu kita ada media sosial kan. So kita gunakan sistem yang ada dekat diri kita sendiri, iaitu kita gunakan zero cost marketing lah, iaitu dengan kita kata tanpa kita gunakan kos yang banyak untuk tarikkan orang. So first yang apa yang saya selalu buat, saya akan buat dekat posting berkenaan dengan doa. Apabila kita buat doa, orang suka attract dan dia akan nampak bila engagement, bila contoh kita baca doa. Kita baca doa letak dekat status WhatsApp ke, dekat posting Facebook ke. So apabila kita letak je, orang akan aminkan kan, dia akan like, amin, share, senyum, buat love. So apabila dia buat macam tu, dia engagement tu akan menarik balik orang-orang yang orang-orang yang sepatutnya ada dalam Facebook, dia akan tarik balik. Kalau tak selama ni kalau kita buat secara kita buat secara hard sale. Hard sale ni macam kita letak barang, gambar, orang kan kadang-kadang dia klik kan. So kita kata kita kena klik ni macam orang tengok dia buat lalu je, dia tak ada support kita. So apa yang kita buat, first kita buat doa, buat harian doa, hari-hari ada berkenaan dengan doa. Kedua, kita buat soft sale lah. Soft sale ni kita kadang kita kata kita bagi tahu apa yang kita pakai lah weekend tu kan. Contoh weekend ataupun apa yang kita buat, ataupun buat macam business kan. Adakah business ni akan menolong kita ataupun menolong orang lain kan, membantu orang lain. Terima kasih kepada Kak Mariam kita daripada Keluang. Terima kasih kepada Cik Lan kita daripada Keada Adila hadir pada malam ni. Okey, jelas malam ni Nora saya daripada
Kak Nora Kaya kita daripada JB. So malam ni macam saya terangkan tadi, kebanyakannya semua orang dah tahu 4 langkah. So kita nak dapatkan kaedah macam mana kita nak dapatkan new members. And bagi satu daripada segi kepercayaan. Kepercayaan orang, biasanya orang yang nak dapatkan perkhidmatan ataupun contoh kita kan ajak buat 439,000 3 bulan kan. Sebenarnya orang yang join kita ni ataupun yang buat bisnes ni, orang yang kenal kita, orang dah nampak kita apa yang kita buat. So kita kena marketkan apa yang kita kena buat. Contoh macam saya cakap tadi lah, cuma kita tak boleh nak buat hard sale. And hard sale ni biasanya dekat page lah. Kalau kita letak dekat Facebook personal ni, kita buat soft sale. Soft sale ni kita tahu, kita bagi tahu yang apa yang kita buat, tapi kita tak ada macam terlampau over sangat. And over sangat, kadang-kadang dia hanya tunjukkan lifestyle dia saja. And so orang akan tertarik dan kita just dia tanya kita macam mana kita buat, kita ajak dia buat Zoom meeting lah. Dan kita bawa dia ke Zoom meeting. So yang tu yang kita belum lagi dapat momentum untuk bawa orang, walaupun seorang yang orang baru datang ke Zoom meeting. And so daripada saya nak kongsikan, anda ada nak bagi tahu ataupun nak kita bincang ataupun kita sama-sama kita sembang lah ataupun beri idea kan. Kalau saya seorang je macam tak, saya ni bukannya pengajar kan, saya ni hanya diberi tanggungjawab untuk ceritakan marketing plan kan oleh oleh kawan-kawan kita lah kan, yang yang kata akademi tolong ceritakan untuk ni apa semua, dan saya pun seronok untuk membantu orang untuk ceritakan marketing plan untuk dapatkan 439,000 tu. Cuma sekarang ni permasalahannya saya tak tahu dekat mana apa yang saya boleh bantu kan. Boleh tak bagi tahu saya ataupun bagi tahu untuk kita sama-sama tingkatkan lagi prestasi kita untuk kita bawa orang dalam Zoom meeting. Dan kadang-kadang ada orang kata nak jumpa susah apa semua, jom kita buat Zoom meeting, dan kadang-kadang kita tak tahu nak cerita bagi orang ataupun bagi yang tukang cerita macam saya lah, saya tukang ataupun tukang memberitahu ataupun memberi maklumat kepada anda. Okey, untuk pengetahuan, semua dah tahu mungkin sekarang ni MSB telah buat, MSB International dia ada buat voucher. Semua tahu kan? Voucher contoh kalau kita ambil platinum kita dapat 1,500 voucher produk voucher lah. And so dan kita pun boleh menggunakan voucher tu sebagai kita punya orang cakap stok kan, stok. Tapi bagi orang yang jadi jurujual lah, dan bagi siapa-siapa yang jadi jurujual memang lagi untung jika anda ambil dengan World kan. Kalau kita tahu World dia punya pairing untuk silver kan RM80 kan, RM80, dan dia punya maksimal pairing 1,600 kan untuk satu hari. Dan untuk silver lah kan, silver. So kalau jika dia sponsor pun dia boleh dapat RM1,600 kan. Jika platinum RM12,000 untuk pairing dan RM12,000 untuk sponsor. So itulah saya nak tanya tuan-tuan, jika tuan-tuan nak bagi pendapat ke ataupun nak tanya, ada apa tak? Kadang-kadang biasanya sebab saya rasa malam ni memang 16 orang ni termasuk Master Rudy, minta tolong Master Rudy bagi speech sekejap lagi dalam, saya rasa dalam 5 ke 10 minit untuk bagi bagi semangat dekat kami lah kan, bagi semangat kat kami ni macam mana nak dapatkan new members macam tu.
Daripada kalau kita belajar daripada Master Rudy, dia banyak gunakan NLP, LOA kan, Law of Attraction. Dan so dengan kata-kata kan, banyak benda tu ataupun perkara tersebut akan membantu kita lah. Ada yang lain-lain tak? Lain-lain nak tanya ke apa ke? Tak ada Kalau tak ada, saya rasa boleh bagi kat Master Rudy sekejap untuk Master Rudy apa ni? Iya. Apa ni, silakan untuk bagi semangat kat kami lah kan. Kami yang mak dah pilih Master Rudy dan kita nak bersama ni kan, untuk menjayakan MSB insya-Allah. Terima kasih Master Rudy. Oke. Makasih dulu sebelumnya, salam kenal ya. Buat yang belum kenal, oke, saya biasa dipanggil Bang Rudi. Saya ada di kota Pontianak, Indonesia, Kalimantan Barat. Oke, berkenaan dengan Zoom, intinya digital marketing. Kalau aku boleh saran, pastinya kita rata-rata itu branding di Facebook, ya kan? Betul. Branding Facebook. Nah, perlu kawan-kawan ketahui, ketika kita mengganti profil foto kita di Facebook, semua teman Facebook kita itu mendapatkan pemberitahuan. Itu yang paling penting. Itu yang paling penting, bagaimana orang tahu kita. Orang tahu kita itu dengan rajin mengganti profil foto. Satu. Tetapi ketika kita menampilkan karakter yang negatif di media sosial, seperti pantangannya ya, marah, kecewa, membuat status negatif, bahkan gambar-gambar yang tidak oke, itu akan membuat kita lebih dominan menemukan orang-orang yang tidak kita inginkan. Jadi kalau teman-teman ingin menjadi seorang jutawan, teman-teman harus menggambarkan Facebook teman-teman itu adalah Facebooknya jutawan. Berarti memperbaiki profil gambar, memperbaiki kejelasan, nomor handphonenya, kemudian energi positifnya. Nah, dan betul kata Zaimi, jangan cuma posting jualan gitu loh, tapi lebih kepada bercerita dan solusi. Ya kan, karena orang suka dengar cerita. Satu. Nah, bagaimana mendapatkan audiens, mendapatkan teman-teman? Jadi gini, targetkan satu hari itu kita memiliki 50 orang target di Facebook yang akan kita menjadikan target market. Siapa mereka, mereka siapa, laki-laki, perempuan, apa yang kita ingin cari di mereka itu jelas. Dia laki-laki ke, dia perempuan, dia umur berapa, apakah dia duduk di mana, pekerjaannya apa, hobinya apa. Nah, targetkan 50 orang itu untuk kita jadikan teman. Setelah jadikan teman, dia confirm, kita terima kasih. Ketika dia bikin status, kita tidak cuma like dan oke saja, tapi kita memberikan komen. Tapi teman-teman harus memiliki komen yang terkesan pintar gitu loh, nangkap ya? Terkesan pintar gini, misalnya dia makan sehat, kita setuju, makan sehat itu penting, kan? Karena memang di dalam diri kita yang sehat, pikiran sehat, insya Allah semua kan mudah. Nah itu, jadi kemudian memang tujuannya itu untuk mendapatkan nomor WhatsApp-nya. Nah, bagaimana mendapatkan nomor WhatsApp-nya? Adalah menjalin silaturahim, komunikasi, tapinya kita memang harus sudah terbranding sebagai orang bisnis. Profilnya sudah. Coba sekarang amatin. Facebook-nya teman-teman, kawan-kawan itu sudah menggambarkan seorang bisnismen jutawan belum? Nah, itu dulu. Ya kan? Profil dulu, profil paling penting, profil penting dulu. Ya kan? Betul. Kalau punya Jaime aku tahu, kan aku memang dulu ada lihat juga tuh, punya Jaime udah oke. Ya kan? Betul. Betul nggak? Betul, Jaime, betul. Betul, betul, setuju. Ada yang tak paham Mbak dengan bahasaku nih? Mohon maaf. Bahasa alhamdulillah memang terbaik, mudah faham. Oke, dari sini ada yang ingin bertanya enggak seputar Facebook dulu? Ada Jadi, kawan-kawan nak tanya, jika segan nak tanya secara direct boleh type dekat mesin atas
mesej, nanti saya tolong bacakan kat chat tu. Jadi yang paling penting adalah profil kita adalah profil seorang jutawan, pebisnis, menggambarkan siapa Anda. Satu. Yang kedua, kenapa mereka harus mengikuti Anda, follower Anda? Karena apa? Karena Anda memberikan energi positif. Contoh, bisa jadi memberikan kata-kata motivasi, tapi jangan selalu jadi motivasi juga. Kita kan bukan jadi motivator kan, benar nggak? Kita Betul. pengen jadi jutawan, benar nggak? Benar. Nah, paham ini. Kita bukan jadi motivator di Facebook, kita pengen jadi jutawan, ya kan? Jadi tarikannya harus ada doa menjadi jutawan. Tarikannya setiap posting mengizinkan, misal, ya Allah aku temukan malaikat-malaikat bisnisku. Kenapa dibilang malaikat-malaikat bisnis? Agar alam bawah sadar kita itu memang terhubung dengan orang-orang yang memang oke saja. Paham ya? Faham. Bahasa-bahasa terapi saja. Nah, setiap kita posting adalah mengizinkan terhubung. Tapi itu tadi, postingan kita juga harus memang bermanfaat, memberikan dampak baik, begitu, sehingga orang senang, ya kan? Nah, oke. Jadi kalau ngomong digital, Jaime luar biasa kan. Nah, tapi mungkin digital itu sama ya. Cuman ini tadi konsistennya ini nih, contoh gini loh, teman-teman coba nih yang harus digiatkan itu diutamakan, memang target 50 orang teman, 50 orang teman itu yang harus ditargetkan di Facebook. Nah sekarang gini, coba amatin, ketika kita jualan di Facebook kan itu tanpa batas. Ya kan, kita bisa memilih siapapun orang yang menjadi target market, betul nggak? Betul. Mau di mana pun, mau duduk di mana pun bisa kan, bahkan duduk di mana pun kan, mau Brunei, Indonesia pun bisa kan, Boleh. seperti itu. Nah, masalahnya bukan harganya yang mahal. Satu, ingat, tolong diingat, bukan harganya yang mahal, tapi karena hukum kepantasan. Oke. Sederhananya gini deh, Pernah enggak kita pergi ke kedai? Di kedai itu ada 2 kedai, ada 2 toko, ada 2 tempat yang jual nasi lemak. Sederhana sekali. Mungkin dari segi rasa sama kan, dari segi harga pasti sama. Tapi kenapa ada berbeda? Ada yang ramai, ada yang enggak. Kira-kira apa jawabannya? Servis, perkhidmatan, Coba. layanan. Apa Maksudnya cara kita jawabannya? Kenapa sama? Layanan ataupun servis perkhidmatan. Nah, oke, layanan, betul. Oke. Balik lagi ke konsepnya rezeki, pastinya ada hukum kepantasan kelayakan, dan pastinya jadi gini loh, yang tidak bisa kita bohong adalah hasil tindakan, perasaan, keyakinan, doa itu tidak bisa bohong. Ketika kawan-kawan tidak mendapatkan hasil yang maksimal, kemungkinan besar dia tidak memiliki tindakan yang maksimal. Ketika tidak mendapatkan hasil yang diinginkan, kemungkinan ada beberapa poin-poin doa yang belum selaras. Mungkin masih ada mental block, masih ada kecemasan, ketakutan, mungkin juga dalam diri masih takut menjadi seorang jutawan. Terus apalagi tidak memiliki kepantasan dalam berilmu. Benar enggak? Gitu. Nah, disinilah tujuan kita belajar dan selalu belajar, karena memang rezeki itu dijemput dengan ilmu salah satunya, ya kan? Nah, bagaimana kita punya ilmu untuk berbahasa, bagaimana silaturahim, berkawan, membuat orang senang, membuat orang percaya, betul nggak? Berarti balik-balik lagi ilmu marketing kan, benar nggak? Betul. Ya kan? Betul. Dunia ini tidak pernah lepas dari dunia marketing. Seorang anak akan berbicara kepada ayahnya, kepada orang tuanya, itu juga ilmu marketing. Semua perlu ilmu marketing, gitu. Oke, balik lagi. Sekarang kawan-kawan itu ketika mau bermain di digital bisnis adalah memperbaiki Facebook-nya, ya kan? Konsisten nih, satu hari bisa pasang status, ya kan? Pagi, siang, malam, ya kan? Jadi jam-jamnya jam-jam ramai. Jam-jam ramai jam 7, jam 9 kan.
Terus apa lagi? Jam 12, jam 1-an, atau jam 12 sampai jam 1. Kemungkinan jam 6 sore naik ke atas, jam 7-an sampai jam 9 itu jam-jam ramai di Facebook. Pastinya gini, ketika status kita di like orang, maka akan selalu muncul di beranda dia. Makanya gini, enggak kita tuh tidak harus selalu jualan, tapi menceritakan aku seorang pebisnis. Oke, pegang kuncinya. Aku seorang jutawan. Paham? Nah, sekarang coba tanyakan pada diri masing-masing. Apakah Facebook Anda sudah menggambarkan diri Anda seorang jutawan dan seorang pebisnis? Atau cuman orang yang jualan di Facebook? Ayo. Masuk akal enggak? Jamie, masuk akal enggak? Ya, betul. Maknanya kita kena dulu. Apa ni? Kita kena jadikan dulu. Yes, betul. Hasil tak bisa bohong dengan kelayaan dan kepantasan diri. Ya kan? Betul. Makanya bagaimana mencari target audiens, satu hari targetkan 50 orang sebagai calon orang-orang nak kita prospek. Tapi itu tadi, kita tidak terlalu bernafsu. Maksudnya gini, ketika kita berteman, kita langsung bertanya inbox segala macam, enggak. Tapi inbox itu ada say hello, apa kabar, ya kan? Say hello, selamat pagi, assalamualaikum, apa kabar. Nah, di sini memperkenalkan diri kita loh, paham enggak? Bukan memperkenalkan diri, misal saya Jami, saya adalah seorang pedagang. No, salah. Saya Jami, saya sedang merintis bisnis menjadi jutawan dengan marketing plan, program, nah gitu. Jauh lebih keren. Oke, dapat nggak nih? Paham, dapat. Dapat nggak? Ya, jadi kita harus menggambarkan siapa kita dalam konteks kenapa orang harus ikut Anda. Karena Anda memiliki satu, smart, program, produk, bisnis. Nah, ini yang harus ini dulu, dikonsep dulu dengan baik gitu kan. Benar nggak? Betul nggak, Jamie? Betul. Saya setuju. Dunia digital kan tanpa batas. Kita tidak pernah tahu yang kita menjadikan teman itu, apakah dia akan menjadi tim bisnis kita, atau dia menjadi orang yang memang justru sebaliknya. Makanya di sini Facebook itu memberikan kesempatan kita untuk bisa mencari siapapun orang yang kita inginkan. Contoh, karena suka mencari teman-teman emak-emak yang suka masak-masak, udah karena masuk ke grupnya masak-masak kan, yang bagian masak ikan, masak apa, karena nyemplung ke dalam grup itu kan, saling komen, menyapa, otomatis kan mereka lihat, siapa nih selalu komen positif nih, ya kan? Otomatis ketika dia melihat Facebook anak, wow, orang ini hebat, ternyata dia seorang pebisnis. Nah, itu salah satu cara mencari target. Sederhana kan? Betul, paham. Maksudnya kita pergi ke mana-mana, dengan komen sesuatu dan kita memberikan ayat-ayat yang mudah difaham dan sederhana, dan kita just say bagi perkataan-perkataan yang positif saja. Dan dia akan menarik pada orang yang tengok siapakah kita, macam tu. Nah, tapi kita sudah mempersiapkan itu di beranda Facebook kita, profil Facebook kita. Nah, itu dia. Ya kan? Betul. Kan orang lebih senang berteman dengan orang-orang positif. Ya kan? Gitu. Jadi jangan terkesan sebagai penjual. Nah, catatannya di sini. Jangan terkesan menjadi penjual, tapi jadilah pebisnis. Ya kan? Berarti pebisnis berarti ada program. Apa yang Anda tawarkan di program ini, bagaimana dia bisa percaya dengan Anda dengan memberikan angka sekian banyak, ya kan? Kenapa? Nah, kenapanya ini harus bisa kita jawab. Kenapanya, kita punya sistem, kita punya Zoom yang besar. Nah, Zoom-nya ke depan seperti aku sharing dengan Jamie kemarin, kalau bisa itu jangan terlalu menawarkan Zoom yang bercerita tentang bisnis, tapi lebih kepada program kebutuhan, sehingga yang kita masukkan adalah orang-orang yang siap belajar menjadi jutawan. Gitu. Tapi ketika mereka masuk langsung diminta untuk jualan atau langsung menjadi pemain produk, kemungkinan mereka mundur teratur, ya kan?
Betul. Dia sepatutnya kita akan buat dia yang seronok dengan kita, dia suka dalam environment kita ataupun suasana kita yang orang yang bersemangat, orang yang happy dan apa yang dia nak dapat itu. Macam contoh, ada contoh kita kata Zoom meeting ni kita kata okey jom kita nak keluar daripada kita nak tak jadi macam mak kaya. Kita macam mana kita boleh nak jadi macam mak? Maknanya kita banyak bagikan motivasi dan kita kata perkongsian macam mana kita nak dapatkan macam mak. Tapi kita tak ada dah terus kita buat secara detail berkenaan dengan okey jom kita join ni bayar macam ni. Macam itulah maksudnya. Betul Mr. Rudy? Betul. Jadi kita lebih kepada mengajak mereka masuk kepada komunitas-komuniti bisnis ini, tapi lebih kepada happy. Happy itu apa? Setiap Zoom selalu ada value, setiap Zoom selalu ada nilai baik yang dia dapatkan, ya kan? Betul. Jadi otomatis ketika dia suka dengan Zoom ini, dia akan ikutin. Nah, otomatis ketika ditawarkan peluang, ya jauh mereka lebih senang. Kenapa? Karena sudah cinta dengan Zoom ini. Nah, sesimpel itu sebenarnya. Jadi memang segala sesuatu itu kita memang butuh kawan-kawan ini yang memang support untuk membantu berpikir, ya kan, menolong, ya kan, memberikan ide apa sih yang bisa kita buat gitu kan, sehingga kita menggunakan satu pintu ini, ya kan, melalui bantuan Jaime itu teman-teman mendapatkan bisnisnya besar, prospeknya besar, seperti itu sih sederhananya, ya kan? Ya betul. Oke, ada nggak yang ingin bertanya atau sharing atau saran kan? Iya kan? Bagaimana? Coba. Oke, bagi kawan-kawan kita yang dalam grup, ada siapa-siapa nak bagi pendapat ataupun nak bagi idea, jom kita sama-sama. So, kita dekat sini kita boleh berbincang ataupun macam mana kita nak lagi mengeratkan antara kita satu sama lain. Tak adalah macam biasanya kita akan buat Zoom meeting, kita akan ajar benda yang kita dah tahu, cuma kita nak terapkan macam mana kita nak dapatkan lebih kepercayaan orang dengan apa yang kita buat. Macam Master Rudy bagi tahu, kita kena buat secara yang orang cakap ilmiah ataupun cara yang bagi motivasi, bagi dia orang seronok dalam kumpulan kita. Okey, betul lah macam Lan Bro Lan kita daripada Faida Adila menyatakan kita kena tukar profil. Kadang-kadang kita tukar je profil tu setiap contoh sebulan sekali pun, tapi gambar yang smart, orang akan perasan. Macam Master Rudy bagi tadi lah. So saya kalau ada orang nak tanya boleh kita boleh kita ni. Banyak rupanya Cik Lan kita ni. Dia type dekat dekat chat. Nanti minta tolong masuk dalam grup WhatsApp nanti boleh tak? Abang Lan kita. Yang tulis tu letak kat grup WhatsApp. Sama-sama kita ni, kita boleh kongsi. Okey, terima kasih kepada Master Rudy atas perkongsian. So saya tengok mak kaya ada, saya nak ataupun naklah kita dapatkan kata-kata motivasi daripada mak, dan ada ke mak nak bagi tahu sesuatu ke ataupun nak kongsi dengan kita maklumat-maklumat terkini ke, insya-Allah. So kalau mak bersedia, mak boleh mak dengar saya cakap Ada? Mak ada? Mak ataupun Kak Zu kan? Saya nampak macam Kak Zu sebelah mak tadi. Terima kasih pada Kak Nora kita hadir pada malam ni. Daripada Gambang. Terima kasih. Mak kaya. Mak. Boleh okey tak? Saya dengar suara mak. Okey, bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum semua serta selamat malam ya. Wow, malam ni tahniah kepada apa ni yang sangat bekerja keras Tuan Zaini, dan juga terima kasih kepada jemputan kita Master Rudi yang kita impak siap daripada Pontianak tau. So kepada yang hadir pada malam ni, kita sangat bertuah. Kita terus dapat satu motivasi daripada Pak Rudi ya. So malam ni pun juga kehadiran okey, alhamdulillah. Yang apa kita nak saran hari ini ialah bagi tahu kepada lagi ramai orang, lagi you berjaya membawa ramai network kita, sebenarnya apa yang kita buat, kita dah buat satu kerja yang baik, kita mendapat satu kerja yang baik. So apa yang saya nampak hari ini, ramai orang tak berapa nak nampak lagi apa hala tuju dia, betul tak? Dan kenapa saya ni sungguh-sungguh nak buat benda ni, sebab kita nak nampak hala tuju masing-masing. Semua orang ambil benda ni macam perkara mudah. Sebenarnya ini sangat serius. Dan Tuan Zaini pula buat benda ni, ialah kadang-kadang orang tak boleh buat, dia boleh buat. Dia buat ni tanpa jemu. Jadi kalau dia dah mengolahkan benda ni, kita kalau boleh ya, di dalam grup Becoming a Millionaire, tajuk kita ialah Becoming a Millionaire, semua orang kena hadir. Dan di dalam Becoming Millionaire ada, let's say ada 50 orang. Bolehnya ya, kita nak jemput 50 orang hadir. Bila you faham, next week, you bawa 1 orang, kita akan dapat 100 orang. Ini yang saya ataupun mak tegaskan kepada semua orang. And then, tak nak salahkan company, tak nak salahkan upline, tak nak salahkan network. Sebab yang salah hari ini kita yang tak berani nak bawa. Apa pun saya nampak, Wajid, Tajul, okey ada datang ya. Norma Basir pun ada ni. Orang daripada KK ramai ya pada malam ini. So Val, marilah keluar malam ni. Bagi dia orang sharing. Val. Valerie, keluar malam ni. Zani panggil Val. Kak Val, jom keluarkan wajah anda. Jom, kita dah lama tak jumpa orang KK ni. Malam Abang Eli tak ada, daripada Brunei tak hadir ke ni? Brunei tak hadir. Cikgu Yam ada tak? Cikgu Yam tak ada. Cikgu Yam tak ada. Ini kita nak share kan, saya memang bak kata di Pak Rudi, nak buat sesuatu sebenarnya daripada kita. Once kita buat dengan happy, enjoy ya, dan rasa sangat bahagia, benda ni akan jalan. Sebenarnya hidup kita, target kita ya, macam petik jari. Bagi saya, buat apa-apa saya macam petik jari. Dan saya buat dengan enjoy, dengan bahagia, dan rasa memang saya merasai saya sudah sukses. Ramai orang sometimes dia yang salah. Bukan salah daripada segi MSP atau marketing plan ataupun apa pun. Sebenarnya daripada fikiran kita. Once you cakap, wah buat ini memang senang. MSP memang menyenangkan, mengayakan saya, dan juga saya boleh bermanfaat kepada ramai orang. So saya nampak benda ni sangat senang. Dan testimoni I dapat apa I nak. Baru ni pergi Thailand, I belanja. Lepas tu I balik, I get back. Lepas tu next week nak jumpa Pak Rudi. Kalau ada berani, jom kita jumpa. Ikut mak tiket masih banyak lagi. Jom ikut kami jumpa Pak Rudi. Pak Rudi akan kita bawa daripada Pontianak ke Jakarta. So kami juga dekat 8 orang akan pergi ke Jakarta. So ada orang lain nak boleh PM saya personal, no problem. Nak ikut, dan ini juga masa untuk anda betul-betul ubah hidup. Saya buat benda ni sebab saya nak ubah hidup saya biasa menjadi luar biasa. Sebab saya juga ada target hidup saya. Dapat target ni, saya ubah target lain. So saya hopefully ya, semua orang, Zaimi pun dah cerita marketing plan whatever. And then Pak Rudi pula sudah bagi satu motivasi untuk mindset kita. So kita amal je lah. Dan pada malam ni, siapa nak share boleh lagi? Val. Keluarlah Val. Valerie.
tulis ni. Zami, cuba tengok kalau dia orang tak nak, kita tak ada apa dah. Saya hopefully semua di dalam grup ini, I nampak I nak bekerjasama. And then in case tak faham whatever, cuba tulis apa benda yang wajib kita nak share pada you atau you nak share pada malam ini. Kalau tidak ada apa, siapa lagi yang nak buat share boleh? Ya, mungkin buat yang mau bertanya ya, Mak, mungkin mereka bingung. Selama ini Facebook mereka nggak punya target, ya kan? Tidak menemukan customernya. Kenapa? Karena tak ada doa di sana. Tak ada doa. Jadi sekarang setiap posting di Facebook udah niat doa dulu nih, ya kan? Niat dulu apa yang nak kita buat, kita posting itu memang ada target. Tapi yang paling penting dia memang harus punya target tertulis. Maka aku bilang tadi, satu hari targetkan 50 orang member yang akan kita cari targetnya. Pelajarin profil mereka, siapa mereka, duduk di mana, lihat mereka. Nah, lepas itu jadikan teman. Nah, setelah jadikan teman, jangan selesai di situ, tak boleh. Ya kan? Apa yang dia posting, kita like, boleh kita komen, tapi komen yang berbobot, berkualitas, dan smart. Ya kan? Jadi enggak cuma kita komen dalam konteks dia lagi makan, kita bilang, yes, kenyang. Kan enggak, nampak enggak. Kan begitu. Ya kan? Jadi memang harus keren. Keren tuh benar-benar, kenapa dia harus ikut kita? Karena dia sudah menemukan orang yang tepat. Nah, ini yang teman-teman harus belajar. Ya kan, step by stepnya seperti itu. Tapi jangan buat susah, Nah, dan ketika branding Facebook itu sudah jadi, bahkan sudah punya banyak pengikut, udah duit tuh ngalir. Contoh yang sederhana seperti itu, ya kan? Karena gini, ada orang yang jago closing di Facebook, tapi kadang-kadang dia tidak jago closing di pertemuan. Nah, itu berarti kan harus ada yang dia pelajari. Terus yang paling penting tuh adalah kita harus paham. Ketika apa yang kita tawarkan itu tidak tepat sasaran, tidak tepat orangnya, tidak tepat waktunya, kemungkinan besar itu memang tidak closing. Nah, makanya aku bilang tadi, yang paling penting be dulu kata Jamie, branding dulu dirimu menjadi seorang pebisnis jutawan, bukan pedagang. Ya kan? Kalau pedagang, banyak orang yang mungkin, ada orang yang mungkin fokus mencari uang, tapi ingat, tanamkan dalam diri kita adalah seorang pebisnis. Seorang pebisnis, mindsetnya seperti ini. Ketika dia menemukan seorang kawan, seorang teman, dia akan berpikir, di balik orang-orang itu, pasti ada orang yang bisa aku ajak jadi jutawan. Nah, berprasangka baiknya di situ. Ya kan? Berprasangka baiknya di situ. Ya kan? Betul. Ini yang paling penting nih. PR itu apa ya? Pekerjaan yang harus kita kerjakan. Di sini namanya PR. Kadang-kadang kita tuh mudah nak meremehkan, ya kan? Nah, bagaimana nak buat Zoom meeting ini ramai? Makanya aku bilang kita konsep Zoom meeting ini dalam konteks motivasi yang bercerita tentang sukses, kebahagiaan, keberuntungan, ya kan? Seperti itu. Nah, setelah dia sudah cinta dengan komunitas Zoom ini, apapun yang kita ajak, ya insya Allah dia lebih mudah untuk ikut karena sudah paham, karena dia sudah suka dengan kita kan, seperti itu, ya kan? Betul. Tidak dia datang langsung kita mintain duit 4.500, tapi dia di otak dia masih belum ada pemikiran, belum terbuka. Tidak semua orang langsung melihat. Ada orang yang menganalisa, berpikir, melihat, mencari data, seperti itu kan, ya kan? Iya. Nah, terus apa lagi? Ya, jadi gini loh. Ini di sini ada yang memang kadang-kadang tuh menjadi mental block ya. Mental block tuh seperti ini. Ketakutan. Ketika aku ajak satu orang join, tapi kan aku nggak paham nih apa yang aku cakap, apa yang aku jual. Nah, di sini tuh
Makanya di sini tuh harus ada backup bagaimana dia itu percaya bahwasanya ketika dia masukkan orang-orang dia ke dalam bisnis itu aman. Aman tuh gini, ada leadernya, ada produknya, ada bisnisnya, ada orang yang menuntun dia menjadi bahagia, ada orang yang menuntun dia menjadi sukses, ada orang yang menuntun dia menjadi jutawan. Nah ini yang kadang-kadang belum tergali, benar nggak? Betul Jadi betul Mas Rudi. intinya gini loh, memang sejauh ini yang aku lihat kita tidak memiliki target. Contoh, rata-rata mindsetnya kita adalah kita jual produk ini harus ketemu orang sakit. Nah kan salah, benar nggak? Ya kan? Hanya orang sakit yang butuh produk. Padahal anak-anak muda pun pasti perlu duit nak menjadi sukses kan? Betul Nah, betul. nah tolong di sini diganti dulu kan? Betul nggak Jaime? Betul, apabila kita fokus kepada orang sakit, kita akan dapat orang sakit je lah. Kan? Yes. Nah, otomatis kan berarti kan orang sakitnya rekomendasi karena dia hanya beli berdasarkan karena dia lapar saja kan, dia lapar dia cari makan saja, betul lah. Ya, betul betul. Nah, ini yang harus diubah dalam diri kita. Ya kan? Bagaimana tahun 2023 kita memang membuka diri untuk orang-orang yang lebih apa ya? Lebih smart, ya kan? Betul Ya, nggak? betul. Tapi Kita nak orang-orang yang berpemikiran yang boleh nak buat income, boleh bantu orang kan, bukan semata-mata kalau jika kita fikirkan untuk lakunya produk akan laku dekat situ sajalah, so kita tak dapatlah jadi jutawan-nya. betul. Aku sih nggak keberatan untuk bantu bikin program itu ya. Artinya seperti itu ya kan. Aku Ya, nggak keberatan untuk bikin program itu. Tapi memang ya ACC dari Mak lah. ACC dari Mak tuh bagaimana Mak setuju dengan program yang kita buat ini kan. Misalnya program jutawan apa ya, jutawan muda misalnya kan. Contoh ya Jamie, ya kan. Nah berarti kan ayat dan topiknya beda kan. Targetnya beda kan. Betul lah. betul. Nah, tapi kita lebih bercerita tentang bagaimana dia mendapatkan uang dengan ilmu. Jadi kita ibarat kata nih, orang dikasih senjata suruh apa? Perang, ya kan? Ya, Di sini ada dua tentara kan? Pastinya mereka juga punya modal untuk perang kan, betul nggak? ya betul. Kalau enggak tak punya modal perang macam mana? Habislah. Musuh datang, kita tak punya ilmu, apa kabar? Coba. Ya kan? Betul betul. Pergi berperang senjata dah ada tapi tak boleh nak guna, tak reti. Iya kan kasihan. Nah, simple aja. Ketika kita mempersiapkan semua itu, ya kan? Yang paling penting, kita sudah selaras dengan apa yang kita kerjakan. Apakah bisnis ini bisa nak jadikan kita jutawan? Satu, membuat kita sukses. Dua, ada ndak orangnya? Oh ada. Ada ndak leadernya? Ada. Nah, ya kan gitu. Boleh ndak dia menjadi jutawan dalam bisnis ini? Oh boleh. Nah, berarti kan perkaranya sekarang bagaimana dan siapa? Siapa orang-orang yang akan kita ajak saat ini? Jadi kita tidak berpikir lagi bagaimana aku nak dapat duit. Bukan. Siapa yang bisa membuat aku semakin sukses? Siapa orangnya? Gitu. Oke, sekarang tugasnya begini. Cari anak-anak muda yang smart, yang lebih branding di TikTok, branding di Instagram, branding di Facebook. Ya kan? Tapi bagaimana dia bisa mengikutin kita kalau kita sendiri masih di negatif? Satu. Kita sendiri masih penuh keluhan. Kita sendiri tidak yakin dengan apa yang kita kerjakan. Kira-kira bisa enggak? Tak bisa. Ya kan? Enggak maksimal kan? Betul. Betul. Iya. Seperti itu. Jadi memang kita harus menemukan, jadi gini loh. Kenapa barang-barang ini enggak laku? Karena kita tidak menemukan targetnya, orangnya, ya kan? Bahkan kemungkinan kita belum punya ilmunya, betul enggak? Iya, betul. Simple ya kan? Dia macam Master Rudi bagi tahu kita dah tahu apa yang kita nak kena buat ataupun
macam tadilah, kita ada senjata, kita nak pergi berperang tapi kita tak tahu nak gunakan senjata tu. Maknanya ilmu kita tak cukup. Tak cukup. So, Master Rudy ingin membantu kita macam mana untuk kita dapatkan info-info dan ilmu untuk kita dapatkan apa yang kita nak. Macam tadi, Master Rudy bagi tahu kita kena dapatkan, kita kata nak jutawan muda kan. So kita kena program dalam kita punya pemikiran untuk dapatkan anak muda kita tengok dekat Instagram, Facebook ataupun mana-mana media sosial. So kita pun kena be jugalah kan, nak jadi jutawan juga kan. So kita kena be, kita dah merasai ke arah itu kan. Betul Mas Rudi? Betul sangat. Jadi jangan bilang Allah tak bagi doamu ketika dirimu belum belum menjadi, belum tawakal di sana. Nggak usah komplain karena awak memang tak di level itu, tak di level penerimaan. Apalagi cuma di level menerima cobaan dan kesabaran. Jauh, lama, capek, lelah. Jadi coba periksa lagi kata-kata yang sering kita pakai waktu kita jalankan bisnis ini. Oke, ulangi. Periksa perasaan yang sering kita munculkan ketika kita jalankan bisnis ini. Apakah dia selaras dengan penerimaan atau dia lebih banyak penolakan? Komplain, ngeluh, merasa tak yakin. Coba amatin. Ada enggak? Coba. Mungkin kawan-kawan kita yang lain tu segan. Next selepas ni kita terbuka tau. Kita terbuka untuk siapa-siapa untuk berkata-kata ataupun kita tak ada nak arguekan orang ataupun kita tak nak macam dia ni pandai ke ni ataupun dia ni tak pandai, kita nak katakan orang tu. So kita ni sama saja. So saya nak ataupun kami, mak saya, Mas Rudi nak kita semua kan, kita semua keluarkan apa yang kita terasa dalam hati ni ataupun kita nak kongsi sama-sama supaya kita boleh pergi lebih jauh bersama dengan sistem MSB yang cakap dah memang dah terbaik kan. Kita ada 3P, kita kata platform dah memang dah terbaik dah 18 tahun. Kita ada produk, memang produk kita ni bagus sangat. Lepas tu kita punya marketing plan kita memang dah terbaik kan. So dengan mudah untuk dapat income. Cuma kita nak, kadang-kadang ada yang benda yang terbuku yang kita tak boleh nak ceritakan atau Lego. Nak lego. So apa pun kita sama-sama jom. Janganlah bila orang bercakap, sebab kita open, malam ni memang open, just kita nak sembang saja. Kita dah tahu 4 langkah, kita dah tahu macam mana cara nak buat. Cuma kita nak dapatkan trusted orang kat kita, nak bagi orang percayakan kita, macam mana kita nak dapatkan new members dengan cara yang betul, macam tu. So keluarkan ataupun janganlah macam nak cakap segan ke. Kita kan orang dah, kita kan sama-sama kenal kan, macam tu. Bukannya saya tak kenal, semua saya kenal. Apa ni, semua saya kenal. So jomlah kan, kita sama-sama, kita bersama, kita jayakan program ni, macam tu. Nak tak kita buat cara santai, lepas tu siapa yang betul-betul orang baru nanti kita just kita fokuskan, biar saya yang tolong untuk buat marketing plan, biar saya call ke ataupun saya Zoom meeting dengan dia berdua ke ataupun yang kita kumpul-kumpul ke. Maknanya kita nak kita ni dulu, kita betulkan kita dulu. Okey, boleh? Ada nak cakap lain? Jadi sebab Bagi dia orang share. Itulah saya bagi peluang untuk anda, kawan-kawan yang malam ni join. So apa anda dapat pada malam ni? Macam tu. So cakap apa yang saya dapat je. Boleh tak? Lagi satu actually kami lepas ni semua orang kena siap buku tau. Bawa diri je. Dia tak ada tulis note. Actually apa ilmu yang Pak Rudi share ni, saya sendiri bawa buku. And then I boleh refer balik. Ini dia yang ramai juga kita, sebab kita anggap Zoom ni biasa je, betul tak? Kita tidak anggap di fikiran kita menjadi luar biasa. So untuk menjadi luar biasa sebenarnya diri kita.
kenapa kita ni biasa-biasa ni, sebab dulu mak macam tu. Tapi bila mak dah ikut program The Law of Attraction ya, sebenarnya kalau kita tanya dalam semua yang ada hadir pada Malaysia, semua nak berjaya. Semua nak kaya. Semua nak sukses. Tetapi sometimes kata-kata kita menunjukkan kita tidak boleh sukses. Ini yang Pak Rudi cakap tadi. Ramai orang tak kenal diri. Ramai orang tak betulkan kata-kata dia. Tapi kalau kita selalu program diri, saya memang hebat. Tapi ramai orang malu nak cakap saya hebat. Saya berjaya. Saya pasti jadi jutawan. Ramai orang takut. Bila takut ilmu-ilmu ini, ayat-ayat indah ni, jadi kekayaan ataupun duit pun takut mengalir pada kita. Sebab kita dah tak nak mengaku. Betul tak? Yang di sini. So saya pun ubah diri. Kalau tidak kata-kata saya pun saya kena betulkan. Sebenarnya saya, sebab tu saya tukar saya mak kaya. Sebab saya betul-betul nak kaya. Jadi saya tukar mak kaya, semua orang sebut mak kaya dia satu doa. Betul tak? Jadi tolong beranikan diri anda untuk keluar suara. Mental block ni buang je. Sebab dia tidak bawa manfaat pada kita. Dan lagi satu, saya juga agak terharu dengan kehadiran Pak Rudi ya. Dia nak datang setiap minggu. So, minggu depan tolong bawa ramai orang di mana kita akan buat satu-satu topik every week. Under Pak Rudi punya ni, walaupun dalam masa 10 hingga 15 minit pun kita satu ilmu yang membakar pada kita. Yang mana kita jarang dengar. Betul tak? Ini yang saya nak share kepada anda supaya jom kita sama-sama bangkit. Jangan diam. Diam berarti setengah orang kalau diam dia faham okey. Atau action dia jadi. Ini dia saya nak share. Wah, ini siapa dah keluar ni? Ranci. Hari ni kita keluarkan Ranci. Ranci, you buat share. Okey, boleh. Ranci, wah dia. Okey. Saya memang jutawan ni, Mak. Jutawan 2023. Okey, you buat share. Kenapa you dengan mesti? Saya nak share dekat sini ya. Setelah saya jumpa dengan Pak Rudi, saya punya rezeki memang macam hujan. Hujan yang macam 2-3 hari ni. Pak Rudi tahu, setiap kali apa yang saya dapat, saya bagi tahu Pak Rudi. Betul tak Pak Rudi? Mana Pak Rudi ni? Betul, Karachi hebat. Siap. Okey. Apa yang saya praktikkan dekat pembelajaran Pak Rudi, saya buat terapi langit, saya buat afirmasi, saya ikut apa yang Pak Rudi cakap. Saya ubah diri saya sepenuhnya dan saya dapat rezeki macam hujan. Itu saja. Thank you. Ya luar biasa. Bang Neo coba, Bang Neo apa rasa? Ya Pak Rudi, saya pun sama juga seperti mana yang istri saya Ranci beritahu itulah. Iya. Rezeki Kuncinya ada di mana-mana. Kuncinya bahagia ya. Ya, kuncinya bahagia. Iya. Betul. Apa yang saya belajar dengan Pak Rudi selama ini memang saya perhatikan. Ya, kawan-kawan tinggal bahagia kepada dirinya. Buka pintu pagi itu apa semua kita doakan rezeki masuk. Ya. Ya, jadi memang luar Terima biasa. kasihlah di atas ilmu-ilmu yang Pak Rudi bagi. Ya, saya ini. belajar. Ini aja saya nanti tanggal 4 saya udah ada di Bekasi untuk ikut pelatihan. Ya kan, saya janji tanggal 9 kan, tapi tanggal 4 saya sudah berangkat ke Jakarta untuk mengikuti satu pelatihan lagi. Begitu. Oh ya. Ya, saya belajar loh. Jadi saya dulu di Jakarta nanti tanggal 4 pergi Jakarta memang saya dengan Neo tak dapat ikut, Mak. Sebab kami ada buka booth 2 minggu. Ya, tahu. Ya. Intinya kan kita masih bisa ngopi, sharing, itu yang paling Ya. kan lagi, ya kan. Di sini tuh no. Mana no datang tak? No.
Tadi saya nampak ada. Nur dia hilang. Zana mana Nur? Ni. Anwar. Ha? Alamak. Ini orang kaya mak kaya. Orang kaya mana sana ni? Okey, Assalamualaikum Nino, nak sharing. Ya, kata Pak Rudi kan kena penuh dengan senyum. Berarti kita happy. Kalau tak happy tak boleh senyum. Itu sakit gigi, sakit hati. Suara pada lah. Ha? Suara pada. Suara jelas kan? Jelas. Jelas. Okay, no share. Memang no tak aktif dalam grup pun, tapi no selalu pantau. Ada buka juga malam, pasal pagi sibuk. Alhamdulillah. Mak ajar. Memang terus terang, jujur no cakap, ikhlas no cakap, yang level pertama kira belum 100%. Baru 30% untuk pemahaman. Lepas tu pergi rumah mak, lepas tu lagi sharing dengan Pak Rudi. Bila kita baca, kita dengar pun, tapi kalau kita tak praktik, memang kita tak akan dapat. Memang kena praktik. Sekecil apapun memang kena praktik baru dapat hasil. Kena praktikkan, Alhamdulillah. Rezeki macam air hujan, macam air terjun mencurah-curah. Amin. Terima kasih. Okey, satu. Kedua, yang macam Pak Rudi ajar pasal macam Pak Rudi cakap tadi dekat FB pun, no pun ada buat juga. Main kebas saja, tek satu hari memang Nur tajak 50, pagi 30 kumpulan. Lepas tu petang ataupun malam sikit 20. Kadang-kadang Nur buat 3 tahap, pagi 20, lepas tu petang 10, malam 20, tajak 50. Rezeki tak tahu nak cakap, mata mengantuk, tekan kumpulan bahasa Malay, tersilap, masuk pergi lari ke kumpulan Hong Kong. Tapi dapat pula customer yang nak bengkong. Cerita punya cerita, kita dah chatting pasal harga, pasal produk. No cakap, boleh tak kalau kakak nak sembang langsung, kita boleh cerita senanglah sikit. Okey, boleh Kak tunggu 10 minit selepas saya solat kata. Okey. Lepas 10 minit dia yang WhatsApp dengan orang tanya pasal harga lagi wristband. Okey, bila dah tanya harga, Nora call lah. Bila call, apa berlaku? Cerita panjang, lepas tu dia cakap apa, suara kakak tak asing. Suara kakak tak asing, macam saya kenal. Oh, ni dekat Hong Kong, awak dekat Hong Kong, macam mana awak boleh kenal saya? Macam mana awak boleh tahu suara saya? Tak. Pendek cerita, dia tanya Nora dekat mana, duduk dekat mana. Ni dia cakap apa, saya pernah, akak ingat tak, kakak pernah tolong saya masih ingat. Kakak tolong saya untuk cari kerja, 3 bulan saya dekat Malaysia, saya dapat kerja. Saya nak balik pun, kakak tolong belanja. Kakak tolong belanja Milo untuk saya, kata dia. Saya memang tak ingat langsung. Sampai last dia tutup call tu, dia bagi gambar dekat saya. Itu pun masih lupa-lupa ingat. Jadi dia janji, Hari Raya Idul Adha dia nak turun, nak tunjuk muka dia dekat saya sekali nak ambil produk tu. Itulah keajaiban, saya pun tak tahu. Itu je sharing dekat No. Memang kita kena buat dengan ikhlas. Ikhlas kena Allah Ta'ala. Niat kita nak upgrade diri kita dengan ilmu. Upgrade diri dengan harta saja bila-bila boleh habis. Tapi bila kita upgrade dengan ilmu, sampai bila-bila. Sampai akhir hayat, sampai kita turunkan pun tak akan habis. So, memang niat Nur memang nak upgrade diri Nur dengan ilmu. Mana-mana ilmu yang Nur dapat, memang Nur niat upgrade diri dengan ilmu. Betul kata Pak Rudi. Nak jutawan, kena berilmu. Nak kaya, kena berilmu. Jadi Nur ucapkan dekat sini, kita boleh face to face. Terima kasih pada Mak yang dah kenalkan Nur dengan Pak Rudi. Terima kasih pada Pak Rudi juga.
Terima kasih juga dengan MSB, kerana MSB Nur kenal emak, kenal dengan kawan-kawan semua yang positif. Okey, terima kasih. Assalamualaikum. Alah. Okey, siapa nak Ana ada tak? Ana cepat Rudi nak jumpa Ana ni. Ana kaya. Adila. Zana. Mana orang-orang kaya ni hilang? Ni dah ramai dah 26 nampak. Mana orang-orang kaya ni hilang? Dia belum terpanggil, Mak. Belum Siapa tak keluar tak boleh kaya. Kau jawab macam mana ni? belum Allah sentuh hatinya. Jadi dia belum tak terpanggil. Apa cakap macam itu, Mak? Dia orang mungkin pergi toilet, Mak. Itu Mak beg, Mak. Zana Apa keluar. tak panggil beg? Beg keluar, beg. Beg. Itu bini, Ana, sisi okey. ini. Mana Ana tadi? Ana ada keluar tadi? Lain dia Beg. tak okey betul. Ya, dengar suara tak? Dengar, Beg. dengar. Dengar suara tak? Putus Nampak lah. tak, Mak? Dengar. Lain okey tak, Mak? Okey, Ustazah okey. dah keluar dah. Okey, selamat pagi and salam. Okey, Bek nak cerita semalam Bek cakap dengan Mak kan. Ni satu yang Bek buat scripting lah, yang Bek buat sebab Bek bermasalah mesti selalu telefon nak dia sebut nama owner nombor yang Bek guna kan dah lama kan. Jadi bila tahu macam kita, dia kata dia nak cari owner ni apa tak Grab apa offer-offer yang dia orang bagi kan. So Bek dah cakap I bukan owner memang, tapi nombor ni anak kawan I dah pakai lama dah, cakap lebih kurang dekat 15 tahun. So I cakap why not you tukar je lah, sebab you tahu I pakai nombor ni. Kenapa nak panggil owner kan? Dia cakap macam tu. So dia kata tak boleh. Dia kata puan tak boleh puan. Dia kata puan kena bawa orang owner tu kena datang atau Lain tak okey. nombor telefon yang Bek gunakan sampai sekarang. Bek dengan buat scripting. So memang dulu memang memang banyaklah. Assalamualaikum boy, ibu kenal tak saya? Cakap awak ni siapa? Saya Iqbal. Dia kata Iqbal bin Bek dah mula Iqbal Muhammad Iqbal yang aku cari ni ke? Muhammad Iqbal bin apa? Osman. Kau ni memang aku cari dah lama dah. Kau ni ya Allah, memang Allah datangkan awak hari ni jumpa ibu, memang rezeki ibu. Kenapa dia terkejut? Sebab ibu dah pakai nombor awak ni dah lama, tapi nak tukar nama tak boleh. Habis tu alhamdulillah lah semalam memang Bek dapat jumpa dia. Dia pun dah bagi foto IC dekat Bek. Syukur alhamdulillah. Tapi insyaAllah Bek akan praktikkan apa yang Master share dalam grup kita ni. InsyaAllah Bek akan praktikkan dengan bersungguh-sungguh. Semua buat masa ni memang Bek banyak fokus pada program diet Bek lah. Doakan Bek menang, itu je. Okey Mak, itu je Mak. Okey, thank you. Bagus. Wah, Bek sekarang sangat positif tau. Ya betul. Tapi Mak, doakan semua kawan-kawan perlu buat scripting, tulis. Betul Mak, memang apa yang tulis tu memang dapat lah, banyak lah. Sebelum ni memang Bek buat kan.
untuk 10 leader yang hebat-hebat, alhamdulillah dapat difokuskan, tapi 2023 ni BEC belum buat lagi. InsyaAllah dah BEC memang dah ready lah untuk buat tu semualah. Akan buat balik semua. Okey. Thank you. Okey, mana Zana ataupun Ana? Zana, you keluar Zana. Tadi I nampak you dah ready. Terima kasih, Mat. Terima kasih Mak, sama. Okey. Siapa lagi Zana nak ada buat kan? share? Itulah Zana tak keluar ni, mana perginya? Baru kita tahu banyak sharing yang berjaya. Okey, Zana. Okey, Assalamualaikum semua. Selamat malam, sorry lambat masuk. Assalamualaikum Mak, Pak Rudi. Waalaikumsalam. Salam. Tak tahu nak cakap macam mana, tapi sangat-sangat bersyukur Mak kenalkan saya dengan Pak Rudi, dengan semua kawan-kawan. Dengan MSP ni betul, silaturahim ada, duit ada, segala-gala ada insya-Allah lah. Tapi dengan satu lagi Mak ajak Flower pergi Jakarta tu pun adalah satu, tak tahu nak cakap macam mana. Seronok sangat dan tak sabar juga nak jumpa Pak Rudi ni. Tapi betul yang Pak Rudi ajar tu, yang kalau kita praktikan dari yang jom transformasi tu, alhamdulillah lah banyak benda yang saya pun dah upgrade lah saya rasa. Apa yang kita tulis, apa yang kita doa terapi langit apa semua, alhamdulillah rezeki tu ada je hari-hari insya-Allah. Lepas tu dengan Amin. yalah saya pun tak sangka sampai sekarang macam orang Amin. percaya saya dengan Anwar boleh jadi kat sini percaya kami jadi home center untuk tim Pasir Gudang. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya. Pak Rudi. Sekarang dia sudah buka home center Pasir Gudang. Alhamdulillah. Barang-barang hari-hari laris manis insya-Allah. Orang yang tak kenal ke orang tak kenal pun akan kontak kita insya-Allah. Lepas tu berkat juga kawan-kawan yang support kita. Jadi terima kasihlah semua-semua. Tapi memang happy lah, alhamdulillah lah. Memang seronok. Mak lah yang perkenalkan kita pada semua. Walaupun lama juga kot, setahun juga kot baru dapat jumpa mak kaya. Tapi seronok lah walaupun benda tu sikit, tapi macam nikmatnya tu Allah je yang tahu. Itu setakat ni lah kongsi saya tak tahu nak nanti banyak lagi. Sekarang ni sikit tu muka dimah. Baru pra. Okey, mana anak kaya ni? Anak kaya mana dia? Atau line dia okey tak line dia? Line sure kan Ana Lan? Kalau tidak, kita nak serap. Mak, line tak okey lah Mak sini Mak. Dengar tak suara? Okey. Dengar pula. Ana dah balik. Dah balik dari Penawar. Dah balik dah. Saya pun Okey tak? Nampak tak? Nampak? Okey. Line okey tak? Mak pun ada nasihat. Okey, clear. Line okey, muka nampak je. Tapi saya tak nampak you all lah. Tak nampak you all. Tak nampak muka-muka you all. Sini semua gelap. Ya. Kena pakai krim mak ni. Weh, semua muka lawa-lawa kan? Ya. Saya pun semalam ada jumpa grup di Cik Lan sedang cakap dengan bos Miss Pam. Miss Pam call tadi. Okeylah kalau bercakap tidak minggu depan. Sekarang masa pun dah mencemburi kita. Company inilah dia. You nak pergi mana saya lagi? serah kepada You tak akan Zaini. jumpa tempat macam ini, tempat lain. Okey, terima tempat kasih. Ini ada 26 orang. Untuk dapat You tak boleh 50 orang Zaini. beli sampai CEO je. Paling-paling you sampai marketing saja. Tapi ini bos sendiri dah cakap, kita say thank you lah. Okey, terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ni. Next week kita kata hari ni mak kata ada 25 orang
minggu depan kita dapatkan jadi ganda lah kan, ganda, ataupun yang kawan-kawan kita dalam grup transformasi tu, jom kita ada support untuk sama-sama nak jadi jutawan. So jom kita ikut macam mana cara yang sebenar yang kita nak jadi jutawan tu. Macam Master Rudy bagi tahu tadi, kalau kita fikir orang sakit, kita dapat orang sakit lah. So kita nak fikirkan macam mana kita nak dapat orang yang macam kita, ada vibration macam kita yang nak menjadi seorang jutawan. So sebelum saya akhiri, ingat langkah-langkah yang kita perlu dapat ataupun perlu lakukan adalah untuk dapat 439,000. Pertama, keluarkan modal 4,500. Dapatkan 2 orang macam kita, untuk dapatkan income 439,000 tu, dan bawa dia masuk Zoom meeting ataupun kelas ni, kelas ni. Dan last sekali kita servis dia lah. So kaedah macam mana kita nak belajar, yang tu yang kita nak perlu belajar lah kan, yang tu yang kita nak perlu belajar. So, Cik Zaimi. yes. Masuk abang mati sekejap. Cik Zaimi nak nak minta pendapat lah Macam mana kita nak tarik orang yang sama vibration macam kita? Yelah, kita pun faham yang Mas Rudy ajar memang is the best. Cuma dari yang kita dah share dekat FB ke dengan kawan-kawan satu WhatsApp ke even dekat kawan jumpa pun tapi vibrasi tu untuk kita dapat even masukkan dalam ni, untuk joinkan malam ni pun senang cakap kita belum berhasil nak bawa dia masuk. Sedangkan kita pun dah share, kita pun cakap lah sebab Cik Zaimi pun dah terangkan apa semua. Ada tak kita di MSB ada satu sistem yang sama dia punya pembawaan dia, ataupun boleh kita katakan iklan yang sama, dia punya attraction tu lebih power lagi, lebih kuat lagi. Sebab kalau kita tengok macam gelombang global dulu, kita boleh sapu 4,500 tu lebih daripada 50 orang dalam satu masa tu pun memang pergi, dia punya pergi 4,500 masuk, semua masuk kan. Itu pembawaan kita, attraction kita ialah maaf cakap memang dia punya kata-kata tu memang agak orang memang agak macam money game atau apa semua kan. Sebab ayat kita ialah duduk diam dapat duit. Itu memang satu attraction yang kuat. Tapi kita nak rasionalkan balik lah benda tu. Cuma dekat kali ni, untuk kita berjaya membawa orang tu masuk ke Zoom meeting sekurang-kurangnya pun, kita kan sekarang ni kita nampak pun tak berjaya lagi kan. Macam mana satu iklan yang boleh kita bawa sama je semua dengan satu kata-kata yang sama. Seperti dulu Cik Zaimi buat pun dulu, best. Modal 4,500 apa dulu teringat dulu kat global dulu kan. Itu dia punya pukulan memang best. Cuma kita nak sikit agak buatkan dia lebih rasional lah, sebab kita pun tak nak nampak macam money game apa semua, macam screenshot kaya apa semua kan. Cik Zaimi lebih faham lah benda-benda macam gini kan. Macam mana tu kita nak dapatkan benda tu, iklan yang macam itu satu sama je semua. Sebab itu attraction sangat kuat tu sebenarnya. Tengoklah balik yang kita punya global dulu kan. Macam tu lah. Dapat faham tak apa yang saya cuba nak sampaikan ni Cik Zaimi? Okey, saya faham apa yang Kak Ana Kak Ana nak lah, ataupun nak satu-satu kata-kata yang dia pendek dan orang baca dia akan tertarik terus. Okey. Ya, betul. Ada satu kata-kata tu, nanti saya bagi balik dekat dalam grup. Saya kata nak tak anda potensi, macam mana, ayat pendek je. Tapi semua orang kena buat benda yang sama. Kan? Maksud saya, siapa yang ada malam ni kan, buat benda yang sama, letak dekat Facebook, letak dekat status WhatsApp, benda yang sama ataupun ayat yang sama. Dan ayat tu biasanya saya akan review balik ayat tu. Dan lagi satu, saya pun semalam bagi tahu dekat Mira, saya kata dekat staff management lah, saya kata buatlah satu hari satu ayat. Macam dulu ada, kalau kita kata masa Cik Azlan tu ada, setiap hari tu ada satu ayat untuk kita posting, kita follow je. Ayat tu pun dah tersusun cantik. Yang tu yang kita nak, maknanya kita kena sama, buat benda yang sama. Dan satu lagi, kita tak boleh katakan
untuk buat projek RM439,000 ni, kita kata dia punya jalan tu sama. Kita tak nak jalan orang ni boleh pergi menjual, orang ni memang dia pakar dia menjual kan. Orang ni boleh cerita letak dekat apa ni nama dia? Pergi dekat contoh orang tu dia ada koperasi ke apa, dan orang kita ni orang yang sama. Macam contoh saya ni, saya tak ada kawan, saya tak ada apa-apa langkah yang saya kena buat ikut sistem patutnya di-provide oleh syarikat. Okey, ni you buat macam ni, okey, you pun contoh ada ayat dia. Contohlah sekarang ni kan. Orang kata sekarang ni orang heboh dengan apa ni, nak buat baju apa ni, nak jual baju raya ke apa kan. Dia dah ada ayat-ayat contents yang dah disediakan oleh syarikat. Dan untuk menarik Ya. Itulah maksud saya. Macam itulah syarikat maksudnya, yang atau keluarkan satu. Ya. Sepatutnya memang daripada syarikat dia buat ayat contents tu memang dah ada. Kita copy paste ramai-ramai sama je. Kan? Yang tu saya pun dah maklumkan, cuma saya nak tengok dia punya apakah maklumat yang apa yang saya dah maklum tu dia mendapat perhatian ataupun tak. Sebabnya kita tahu bukannya dalam kita semua ni adalah content creator atau content orang yang buat content kan, pembina content, ayat dia siapa, macam mana dia punya susunan, macam mana dia nak attract kan. Sebab contoh ada orang belajar digital marketing, tapi macam mana dia nak attract orang, ataupun senang cerita, jika syarikat dia ada seorang yang content creator, so senang untuk kita sama-sama je buat benda ni. Betul. Lagu dia sama, jadi so semua orang akan mudah kan. So memang sekarang ni pun kebanyakannya orang akan menggunakan media sosial lah kan, macam TikTok ke apa. Dan kita memang boleh belajar. Macam contoh saya belajar dulu dengan Irfan Hairi nak buat website. Kan? Saya pergi belajar. Tapi kita ni bukannya orang yang boleh nak buat website. Kita ada idea, kita just salurkan kepada orang yang pakar. Sepatutnya benda tu ada dekat syarikat kita lah, macam betul. Sebab yang Kak Nah pun ada memikirkan itulah. Kalau company boleh satu kali buat yang macam gitu, so kita tinggal post kan. Maksudnya sama kita punya. Kita bukan macam sebab kita buat MSB ni kita nak dapatkan income, bukan yalah memanglah produk memang bagus kan, cuma kita nak drag tu ke arah macam mana kita nak betul. income yang yalah, sebab kita dah tahu syarikat adalah syarikat networking. Syarikat networking adalah syarikat yang untuk menjalankan sebab nak dapat income yang besar. Ya, Cik Zaimi, sebab kita dulu dah berpengalaman dekat global. Kita nampak potensial menang tu memang besar. Yalah, duduk dia dapat duit salah satunya. Lagi satu sebab itu satu attraction yang sangat kuat hingga kan orang yang menyertai kita pun orang yang di luar yang kita tak kenal sekalipun. Yang orang memang kita memang datang dari mana pula. Macam Cik Zaimi memang pakar dalam bab-bab yang ini. Boleh bawa masuk orang yang entah dari mana-mana lagi kan. Yang suka memang buat duit. Jadi Kak Nah ajukan ni untuk kita lebih improve lagi kita punya periklanan untuk lebih nampak itulah tadi macam Cik Zaimi kata satu kata-kata yang sama je semua. Jadi bagaimana siapa nak conduct benda tu sekarang ni? Adakah kita melantik satu orang yang kita nampak dia berwibawa dalam hal-hal macam ini. So kita yang bawah ni tinggal copy and paste lah untuk attract kita punya orang prospek kita lah. Macam mana tu Cik Zaimi? Saya setuju dengan cadangan yang dibawa oleh Kak Nah lah. InsyaAllah saya akan bincangkan dengan Mak, dengan CEO untuk kita sama-sama buat perkara ni jadi. Sebabnya saya tahu itu memang perlu dan kita
ramai kita punya network memang dahagakan perkara tu sebenarnya. Kan? So Ya. dia akan Ya. memudahkan Kalau network produk semua dah master kan. Sebab kita dah satu fasa lagi kita kena melangkah dengan cara yang barulah seperti itu antaranya. Ya, betul. Sebab yang sekarang yang penting sekarang ni syarikat perlukan seseorang yang buat digital marketing. So bukan yang buat page dulu ads. Kan? Digital marketing memang perlu dibuat lah kan. Memang perlu zaman sekarang ni. Daripada kita Ya, betul. secara offline lah, secara offline. Betul. So kita ada ayat yang kita letak kat WhatsApp macam mana, letak dekat Facebook macam mana, dia dah Betul. ada tu. So kita just Sebab kalau dari company sendiri yang keluarkan itu lebih secure, lebih lebih proven lah, lebih proven. Macam tu. Yalah, macam saya bagi tahu tadi, company dia memang akan terikat dengan dengan KMNKK punya rule lah kan. Tapi dia tahu apa yang perlu boleh bagi tahu, apa yang tak perlu bagi tahu. Ya. Tapi kita tahu yang syarikat MSB ni diwujudkan adalah dia wujud sebabkan networking. Networking adalah industri yang memang buat income dengan cara cepat, mudah, selamat. Yang tu yang kita nak tekankan lah kat sini. Kadang-kadang bukannya kita tak bagi orang jadi jurujual, sebab apabila berjalannya sistem jual beli itu berlaku. Bukannya kita ambil duit orang, kita tak ada dapat barang kan. So macam tu lah. Itu saja pada malam ni, insyaAllah. Saya cuba saya akan bincang dengan Mak nanti macam mana apa yang dicadangkan. So nanti insyaAllah kalau kawan-kawan ada cadangan yang lain, boleh PM saya ataupun nak kongsi apa-apa untuk minggu depan, PM saya untuk kita boleh bincangkan secara saya dah bersedia untuk bagi jawapan. Macam tu. Baru kita ada fakta dan ni. Baru macam nak masuk nak masuk parlimen tu, sebelum nak masuk parlimen tu dia dah bagi soalan-soalan tu untuk kita dapatkan Untuk jawapan. dibincangkan. InsyaAllah. Ya. Itu saja pada saya pada malam ni, insyaAllah. Jumpa anda di puncak kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Cik Zaimi, Mak Kaya, Master Rudi dan semua rakan-rakan seperjuangan. Yes. Pasti jutawan 2023. Amin ya rabbal alamin. Ambil gambar ramai-ramai. Ambil gambar. Siapa yang tolong boleh ambil gambar tak? Tolong kamera dia. No, ambil gambar no. Buka. No, tak boleh. No, pakai handphone, bukan pakai laptop. Mak lah, pakai laptop. Aku pula disuruhnya. Zaimi ambil gambar lah. Kejap saya buka. Ready, senyum. Pak Rudi keluar. Keluar muka. Semua orang rindu tengok Pak Rudi. Okey ya. Saya ambil gambar. Pak Rudi. Okey, 1, 2, 3. Lagi? Ada lagi? Okey. Sekali lagi. Okey. 1, 2, 3. Okey, alright. Okey, assalamualaikum semua. Jumpa lagi minggu depan. Dah pasti satu orang bawa satu orang. Okey, insyaAllah minggu depan kita review sikit berkenaan dengan marketing plan dan ada apa-apa nanti boleh tanya tau. Terus direct tanya saya, nombor telefon saya semua ada kan. InsyaAllah. Okey, jumpa lagi anda di Puncak Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bye. Love you semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Good night.